Kia ora tātou i roto i te manaakitanga o tō tātou Ariki, Matua, Tama, Wairua Tapu, ngā anahera pono me te māngai hei tautoko mai, ai nei, ake nei, ai. Ai. Ā, tēnā o tā, tēnā nō tātou. So we're doing a couple of catch-ups this, uh, today, um, due to the fact that we weren't able to do Māramatanga in a Minute yesterday. So we're actually going to try and do a couple of Māramatanga in a Minute sessions today. So right now we've got Apotoro Rita Simon Piki Maui. Later on, hopefully, we're going to get Tijuana Harrington on to kind of talk about some of the things that Ratana did in her area. And hopefully later on tonight, we might get someone to come on and talk about some of the mahi in uh, Mangakahia when Ratana went there. So, it looks like we've got a bit of a taitokero theme today. So, um, koutou, ngā mōrehu, uh, ngā tangata katoa ki te taitokerau, tēnei mihi atu ki a koutou. Uh, today is your guys' day. So, here we are, uh, next to our pōtorori, to Simon Piki Māui. Um, so, Chief, kia ora, tēnā koe. Tēnā koe, Raniera. Um, if you can maybe give a bit of an introduction, who you are, Chief, um, some of your tūranga within the hāhi, and maybe a little bit about where you were raised. Ha, tēnā koe, Rani. Matua Tama Wairua Tapu me ngā anahera pono, mā te māngai hei tautoko mai, āianei ake nei ai. Ai. Ai, ko Haimana Wiremu Piki Maui tōku ingoa, ā, ko Rātana Pā tōku kāinga. Ā, ko Āpotoro Rehita Ki te paria o Kā Hāpai i te Rama, ki Manurewa, reira kei te mihi ki a koutou katoa. Um, for me, I was born and bred in Rātana Pā. Uh, my dad was from the Tai Tokerau, from Ōkaihau. Um, the first meeting my dad had with our dad, Tahu Potiki Wiremu Rātana, was in the north when he saw our dad do the many things that other people saw when he cured people with his many miracles. So my dad decided to follow this man down to Rātana Pā uh, by the way of hitchhiking. So my dad did this, and when he got to Rātana Pā, he met my mum, Lena Hemi, and they married, of course. And I am the youngest of 11 children. Uh, I am only I am the only one as a poetahahi amongst us all. Uh, I enjoy what I'm doing because of the fulfillment it gives me uh, within the hahi itself. And I always promised myself that I would uh, become a poetahahi. Uh, I started when I was a ākonga back in the 70s, and for 20 years I was an ākonga. Kia ora. Uh, for 20 years I was an ākonga until I came to uh, Tāmaki, and I come to Whakamoemiti as an ākonga, and I met up with Kimi Pene. And his words to me was, you've had enough of being an ākonga. It is time for you now to be an āpotoro wairua. And um, he recommended me to be an āpotoro wairua. And the first time I stood as an āpotoro wairua was at Tūranga Waiwai at the Koroneihana. And I was so privileged that he gave me that opportunity to do so. And um, from there, I became a member of his parish, Ka Hāpai Te Rama, in Manurewa. And things have just gotten on a bit better now that I've become the hepara of the parish. And I've got wonderful, wonderful parishioners. At this particular time, um, I have gotten my young rangatahi to run whakamoemiti every last week of the month. And uh, I have opened up that for them that particular time, and all of our rangatahi get together and run the whole whakamoemiti for that Sunday. And I think this is a milestone amongst a lot of parishes now that we have started this, and I hope it continues. And many other parishes let the youngsters take over whakamoemiti for Sundays. So nō reira kei te mihi ki a koutou katoa. Ai kei te mihi ki a koutou ngā mōrehu i roto i te pā o Ngāriki. He piki te ora, he piki te kaha. He piki te māramatanga me te rangimārie ngā wā katoa. E te Tumuaki o te Hāhi, E mihi ki a koe me tō whānau, me ngā mōrehu e roto te pā o ngā ariki mō tēnei rā, ā, tēnā koutou, tēnā koutou, ā roto te manaakitanga o tātou Ariki, Iho o ngā mano, he tiaki, he manaaki, he piki te ora, he piki te kaha, he piki te māramatanga me te rangimārie i ngā wā katoa, ko te māngai hei tautoko mai, any tūmanako katoa kia tūturu, kia pūmau, Āe nei, ake nei, āe. Aye, Kia ora, Rani. Oh, what a powerful introduction that was from our chief there. Ooh, a long introduction too. So, uh, ai, mihi atu ki a koe mō ngā kōrero e te Apōtoro. Um, so you said that your whānau originally came from Ōkaihu, Ōkaihau? Aye, kia ora. Aye, and so we were talking earlier and you told me that uh, your father came from Ōkaihau and he actually uh, was so inspired from the mahi that Ratana did and all the miracles that he performed in front of the people at that time that he actually decided to make a life-changing decision. You want to tell us a bit more about that, Chief? Well, I think at that particular time, my father um, uh, was not a religious person at that time, but um, when the Māngai arrived up north and my father seen what this man, this Māori person, could do and listen to the words that the dad had said to him, that the Holy Spirit had gone around the world, not once, not twice, but three times. And but he came back to Aotearoa and chose the Maori people as his footstool. And this inspired my dad. And not only that, but the miracles that he done, the miracles that the dad done throughout the whole of the north. And with that, my dad thought to himself, well, I think it is time I followed this wonderful person down to Ratana Pa, which he did so. Kia ora. And so from there, uh, Simon was saying that I, his father left Okaihau and, and hitchhiked all the way down to the Pa, is that right? Yes. And then from there, that's where he met your mother, ne? Aye. And that, ka puta tēnei tangata ko Simon Pikimaui. You are the youngest of 11, is that right? Aye, aye. aye. I've, I've got another, I think it's another eight that are still living. Ka pai. Yeah. All Morihus. All Morihus. Aye, kia ora. So that's one of many stories, whānau, of some of the mahi that Rātana did in Te Tai Tokerau. And this is the fruit of that mahi. You know, all of that stuff that actually happened all the way back then. We are the offspring of all of those miracles. And it's like a responsibility that Simon Pikimau taken upon himself to carry on that mahi. So I mihi to you, uh, te apotoro, for all the mahi that you do, and also for you to, um, in the way that you enable a rangatahi to take a space in whakamoemiti to allow them to feel confident in carrying this mahi. So mihi atu ki a koe, Chief. Kia ora. Um, I'm seeing some kōrero from uh, Api. Um, tēnā koe, oh, on your Tāne Tai Tokerau page. Um, I'm actually pretty keen. If you're keen, Chief, uh, we can go live and kind of talk about some of the kōrero that you might have on you in terms of what Rātana did in the Tai Tokerau. Uh, so if you're keen, Chief, we'll wrap this session up and then I'll bring you into a live into a live um, video call. Kia ora. So um, yeah, give me a PM, Chief, and then that'll be us. So that's us for this session, whānau. Yesterday's session done and dusted. So stay tuned. We're going to carry on with uh, today's session, and hopefully we might actually get an extra in there. Um, but yes, we had Te Karere come over to Apotoro Simon Piki Maui's house today. So if you're doing nothing at 4 p.m., uh, tune into Te Karere. They'll be talking a little bit about this Māramatanga in a minute kaupapa that we've been trying to push over the last several odd days leading up to the 100th celebration of our Māramatanga, of the arrival of the Wairua Tapu. So, if that's you, if you got time to do that, whānau, um, come in and check it out. So, nō reira, nā manaakitanga o Ihoa ki runga i a tātou katoa, Matua Tama Wairua Tapu, nā Anahera Pono me te Mānga o Ngā Ariki, he kaiāwhina, he kaitautoko mai, ai nei, ake nei, ai. Ai.